Экии, «Хүннүң чугула ажыры» деп дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгези-биле ооң башкарыкчызы Мерген Ондар. Бөгүн бистиң студияга чугаалажыр темавыс болза ам «Бир ырының төөгүзү» деп адап алыр болза, ажырбас боор. Чүге дизе тыва чоннуң кандыг-даа байырлалдарында культура, уран чүүл болгаш спорт делгей чоруурун шупту билир бис. Ылаңгыя тыва чоннуң эң ынак адаан оюну, тыва национал хүреш үезинде болза ам шупту аян тудуп ырлажып бээр кижилер база ыраажылар болур болгай. Ынчаарга мөгелерге тураскааткан хөй-хөй шүлүктерни, ырларны болза Тывада ындыг билдингир сураглыг шүлүкчүлер Вадим Чаяна алышкылар база Тимур Кадынова дээш өске-даа ындыг шүлүкчүлер болза бижээн болуп турар. Ынчаарга ам бо 2020 чылда база бир ат-сураглыг мөгеге тураскааткан бир шүлүк бижиттинген, бижиттингеш, ол дораан база ырыже хуула берген. А кым деп шүлүкчү база композитор ол шүлүк бижээн шүлүкчү деп болур бе, ханы сөзүглелди бижээн чогаадыкчы кижи-биле кады ажылдажылгазын дугайында бөгүн болза билип алыр бис. Ынчангаштың бөгүн студияның аалчыларын таныштырыптайн. Ынчаарга Тывада билдингир композитор, Тыва Республиканың культуразының алдарлыг ажылдакчызы, бо ырының автору болза Владимир Серенович Серен. Экии. Ынчаарга ооң соонда ам Владимир Серенович ам композитор эш-өөрлериниң адаан адап алганын адап болза, Седой дээрге шолазы ынчаар таныыр болгай-ла. Чүге дизе ам атташ композитор Владимир Пюрбеевич Серен база бар. Ынчаарга ооң соонда Владимир Сереновичтиң чанында Тыва Республиканың алдарлыг артизи Титов Комбуевич Санчат. Ооң соонда база-ла бистиң бо бөгүнгү аалчывыс, чоннуң ынак мөгези, ханы бо ырының ады болза чоннуң, ханы баш бурунгаар ону ажыдыптайн чажытты, ийе. «Чоннуң оглу» деп ырының кол маадыры, Тываның арзылаң мөгези Маадыр Каваевич Монгуш. Ол ышкаш база бо ырының сөзүн бижээн, база ындыг сөзүглелин бижээн кижи болза, кол маадырывыс, аалчывыс, хүндүлүг аалчывыс болза Вера Өглүгеевна Серен болуп турар. Экии. Чаа, бир дугаар айтырыг ханы ам дөмей силерге баар, а, Вера Өглүгеевна, ам силер канчап бо сөзүглелди бижип алган силер, канчап бо ындыг чогаадыкчы бодал силерге төрүттүнүп келген ол? Эки хүннүң мендизи-биле, эргим чонум. Бистер бо хүн шак бо студияда келген ужурувус болза, бистиң чоннуң ынак оглу Монгуш Маадырга болза сураглыг, алдарлыг, чоннуң хүндүткелдиг оглу Маадыр Монгушту деткип йөрээр дээш келдивис. Бистиң өг-бүлевис шаандан тура-ла, аныяк тургаш-ла хүреш көөрүнге дыка ынак бис. Чүгле бистер эвес, бүгү тыва чон, ийе, бүгү тыва чон хүреш, ынак оюнну. Хүреш көөрүнге дыка ынак. Ол бис аныяк турар үевисте бо Кызылга кээривиске, шынап-ла бо стадионувус кажан-даа куруг турбаан. Үргүлчү хүреш болур, ажы-төлүвүстү эдертипкеш, ынаар чоруптар бис. Ам оон ол хүреш эгелей бээрге, ол мөге оолдарның чараш деп чүвези шуут кайгамчык чүве ийин. Оон ол элээн көрүп чоруп тургаштың, хенертен бо Маадыр Монгушту деткип эгелээн мен. Өөм ишти-биле кады, өөм ээзи-биле кады деткип эгелээн бис. Шынап-ла болза-даа чараш кылдыр деви үнүп кээрге, бүдүн стадион туруп бээр турган аан. Ам ол үелер ам-даа ындыг болгай да. Черле бо оол кандыг мындыг оол апарды бо, мындыг чараш оолга шүлүк биживес болза хоржок-тур дээш, ындыг сорулганы салып алган мен аан. Маадырга шүлүктен бижип каар-дыр деп. Оон ол шүлүктү бижип эгелээштиң, Сереновичиге сүмек аттым. Мен шүлүктү бижип каайн, а сен аялгазын чогааткаш, ырыдан чогаадып көрем деп аан. Оон хүлээп алган. Ам каш айлар эрткен соонда, шүлүк-даа бижиттинген, ырының аялгазы-даа төрүттүнген. Ол Маадырны деткип чоруурумда, бодумга база бистиң бо өг-бүлениң иштинге эң улуг оглувус база хүрежир апарган аан. Ынчангаштың улам-улам Маадырны шуут ол хамык аргаларын көрүп, бир хүрежир кижилер дөмей шак ындыг сундулуг апарган. Сайгарып көрүп тур апарган. Ийе. Улуг оглум Серен Долаан Владимирович база хүрежир. Ийе. Хүрежип чораан, ам ханы бо ажылының аайы-биле соксалбай каан кижи-дир ам. Ам, ийе. Ажылының аайы-биле. Бо чүнүң Ийе. Кадыкшылының аайы-биле, ийе. Ам ынчалза-даа акызын база таныштырып, эдержи бээр боор деп. бүзүрээр кижи-дир мен. Ынчаарга, Владимир Виссарионович, ам композитор кижиге шүлүк тывалары, ындыг сөзүглел тывалары ырының ындыг база берге дээр чугаалаар. Чижээлээрге, ындыг «Ажык үннер-биле доостур азы ыраажы кижиге онзагай эптиг» деп бир ындыг композитор меңээ база чугаалап турган сактыр мен. Ам ынчалдыр көрүп орарымга, черле мээң сеткилимге дыка тааржыр, ам ол шору кижи сен-не, шүлүк база бижип бер деп, ынча деп ордум. Оон чаа, оон чаа ам черле номчуп чедип орарымга-ла, черле шуут диктии кончуг чүрээмни өскээр сооп-ла мынчап турар. Ынчап турган черле бо ол шүлүкке аяннаштыр аялганы анаа бир ындыг озун-соок мындыг, сирт-сарт ындыг эвес, чоргаар, шуут ынчап турар-дыр кылдыр ындыг аялгадан черле шенеп көөр-дүр дээштиң. Шуут ана бир аялганы чогаадып аарымга-ла хоржок, бирээни чугаалап аарымга-ла хоржок. Че, бо ам черле орта чон кадай дээштиң, мелеп чыдып орар сен. Оон ам удуп-даа эртен даг кончуг халып кээштиң, дораан баян болзун база чүү болду деп, адыр-адыр дээштиң, дораан дышташтың, бо ындыг аялга кирип келген ам, бо аялга ёзу мээң бодум сеткилимге база кирип келген. Ана кара эл деп. Хенертен өттүнер чүве аялга ам, бо маадыр черле мээң түш-дүжүмге киргеш, ол ындыг аялгадан бижип көрем акый дээн хевирлиг аан. Оон ынчаарда бо ырны черле ынчаар үндүргеш сайзыратпас болза хоржок-тур черле дээштиң. Ону бижээш, чүктеп дүрген. Шуут ам черле бо өөредир дээштиң. Бо дуңмам Санча Титов Комбиевичини че бээр кел дүрген дээштиң долгаан, чүү болду акый деп. Мындыг ыр төрүттүнүп келди, ам дүрген черле мону чырыкче үндүрбес. Черле бо маадырга тураскаатпас болза хоржок ийин. Че, мурту дораан келген. Бо ам ол кээрде ам дүүн буруун долгаан чүве ийин ам, ол-ла кончуг эден чаа төрүттүнген ыр-дыр бо. Ынчан ам бо Титовтуң күүселдези-биле бо ырны күүседир-ле мындыг ужурлуг улус бис. Титов Комбиевич, силер ам бо ырга хамаарыштыр болуп силер. Силерге ам хөй-ле композиторлар боттарының ырларын саналдап, мону күүседип бер дээштиң, силерниң кады ажылдап турар болгай. Ам бир дугаарында мынчаар саналдаары канчаар хүлээп алдыңар, кандыг-дыр? Чогум ханам эки хүннүң мезгилинде чогум бо ыры дээрге Монгуш маадырга тураскаады дээрге, мен база иштимде дыка өөрүп, амырап турдум. Ынчалза-даа бо бистиң ам композитор улуг ам акывыс болза, черле шаандан-дыр бо ам акымның ырларын база ырлап, оон соонда бичии-ле тургаштың база шуут ырлап эгелээн мен. Ынчангаш мээң ам сеткилимге киргештиң база, мени бир-ле ырны бижип каанда, мени черле шуут долгаптар. Мен ол черде Сосновкада турган мен. Ам Сосновкадан халып келгеш, дүүн бурунгу хүн өөренгенивис бо. Ынчангаш ам ол композиторлар ам дыка хөй, ынчалза-даа бо ам акым ышкаш ындыг мээң үнүмнү билир болгаштың, ол аянын база, аянын шуут билир болгаштың, боду шупту апаар, дыка ойнаар акым-дыр. Чаа, ынчаарга ам шупту бо бүгүнкү кичээнгейни бөгүн бистиң кол маадырывыс деп болур, кол маадырывыс, бо студияның аалчызы, Тываның арзылаң мөгези Маадыр Каваевич Монгуш. Маадыр Каваевич, ам силер бо ыры бижиттинген дугайында канчап билип алдыңар? Бир-ле дугаарында канчап дыңнадыңар? Бажыңга орта телефон долгаан, оон ам танывазын дээр болган. Ийе, композитор акың-дыр мен, Серен-дир мен, ам чон аразында адым база Седой деп кижи мен деп, мындыг ийи долгап келген. Оон кан чугаалажып кээривиске, мында ыры, шүлүк-биле ыры төрүттүнүп келди, дуңмам, черле мону кээп дыңнап, сонуургап көргерем деп-ле. Оон кан өөм ишти-биле ам бардывыс. База ындыг Тываның ховар черинде чурттап орар чорду, Тываның кончуг ол даар үезинде база ам ол дарга башкыларның чурттап турган ол дача чезинге чеде бээривиске, акым, бо угбавыс база ам бисти эки хүлээп, чедип алгаш, шай, аяк шай ишкен соонда, бо-дур бо ырывыс деп-ле, баянын акым ойнаан соонда, ырлажып-ла эгеледилер. Оон кан ынчаар чалап чедип кээр, ам кижиниң сеткили база өөрүп, бо кижи дээш чонум ынчаар аарып чоруурга, черле кижи чоргаарланыр ындыг боор чорду. Ындыг-дыр, ам ынчаарга бо ырыны болза ам күүседирин дилээр-дир бис аа, Титов Комбиевич болгаш Владимир Сереновичиге болза. аржаанныг, мөңгүн суглуг, аржаан суглуг, шележиңниг чечек шыпкан черим, чуртум мөге оглу, мөчек чараш шыңганнарлыг Монгуш Маадыр девий берди, девий берди. Сеткил хөөнү чазык чымчак, серге комак, чоргаар көстүр, чаңгыс сөстүг, бүдүш чаңныг чараш Тывам мөге оглу, чоннуң оглу, мөге Маадыр чоргаар девип үнүп келди, үнүп келди. Монгуш Маадыр девий берди, мөөң чонну туруп келди, чалыы Тывам оолдары, чадаганнап сыгырты бер, чоннуң оглу мөге Маадыр чоргаар самнап, девип үндү, девип үндү. Хорум-дагга төрүттүнген ховар черниң оглу-дур сен, хор чоннуң кайгы-салды хостуг самнап, хүреш, Маадыр, чоннуң оглу мөге Маадыр чоргаар девип үнүп келди, үнүп келди. Күчү-күжүң чонга өргүп, күзел-соруң йөрээл болзун, йөрээл болзун, курай, курай. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.